Shonnan tur bonochi, awe mi ta ei bek, awe nos tin stem ku volumen, ku bos, ku tur kos pa nos por interkambiá ku bosnan. Mi ta spera ku lo bosnan a pasa dianan plasentero mirando weganan di futbòl, ta hopi bochincha tin. Al final tur hende mester tuma nota ku ta dos ganadó pa bai final pa bira kampion, anto dos ganadó, subganadó ta bai semifinal. Ke men nos a seki yega na final di Kopa Mundial, futbòl mundial. Ta un mundial ku mi a disfrutá masha tantu mes, e ambiente. Nos yu Kòrsounan ta bon hende, dushi hende. Si bo mira, kada bes mi mira e diferente pelikula kòrtikunan ku nan ta pasa via Facebook ku e reakshon di nos hendenan tabata ta aya afó den eksterior apoyando nos hendenan. Ora mi mira kon señor Sulbarán tur dia ta pasa un pida historia kon e ta entrevistá e hendenan i kiko nan ta Konta ta un plaser, un satisfashon masha masha grandi mes. Un dje satisfashonnan ku ami ke kompartí awe ta ku m'a keda masha masha impreshoná ora señor Bakuna ta ta splika ku nan tin un shofèr ku pa años ta esun ku ta fervur nan ora nan ta na Kòrsou den ambiente di futbòl. Anto kon ora ku el a hiba nan aeropuerto Anto kon e manera keda para den e dranghek waknan, anto e ora ei nan mesora a reakshoná, anto nan a bisa, Nos mester hasi un kos p'e manera akí. Anto e loke nan a hasi ta regla un pasashi pa e meneer bai wak futbòl, anto e meneer a haña un sitio te dilanti. Esei ta hende, esei ta hende, reakshon di hende pa ku hende. Mi a aplaudí e kos ei masha masha tantu mes. Mi ke bisa tur hende, Blue Wave no ta di pasa, nos mester keda mantené e ambiente, sigui sostené otro den tur diskushon ku por tin pasobra nun nashon na mundu no ta fuera di diskushon. Den tur diskushon ku por tin, pero nos mester tene lanta na e pais kaminda nos lombrishi ta derá, n'e pais ku nos ta forma union den famia i n'e pais kaminda nos ta buska bienestar, kaminda nos ta kompartí ku otro. Anto pa asina ei nos pais krese i bira mas ekselente. Esei ta e un dje mensahenan ku mi ta kargando fo'i diesocho di novèmber 2025, ora ku nos a klasifiká pa Mundial. Anto despues pa nos wòrdu honrá den e buki di rèkòrt di mundu komo e pais di mas chikitu di mundu ku a partisipá na Mundial i sobrá Tur hende mes a mira e akogidanan ku a sigui rònt mundu i te ainda tin akogida rònt mundu pa e pais chikitu sneki, e tiny spot in the Caribbean aki ku ta Kòrsou. Ban duna tur honor na nos propio pais. Awe nos a sigui tambe, e ta un programa habrí, si tin hende ku ke yama anto pa nos por interkambiá. Nan ta bon bini den e programa. Na ki number nan por yama Dili? Tres bia ocho sero dos sero sero. E numbernan ku bosan por yama ta tres bia ocho sero dos sero sero. Òf seis nobenta. Òf seis nobenta. Shete tres diesocho. Shete tres diesocho. Seis nobenta shete tres diesocho òf tres bia ocho sero dos sero sero. Si tin gana di interkambiá, yama libremente pasobra awe programa ta habrí, pasobra nos ta tin un invitado den programa na último momento òf na último ora e no a alkansá pa e yega mas den programa. Ke men di e programa aki ta bai bira un programa improvisá ku tur e lokenan ku a pasa último dianan aki. Mi ke splika, mi ta kuminsá splika ku e siman aki ta un siman kayente, hot. Hopi yamada di telefòn, hopi app, hopi hende pa pidi yudansa pa problemanan di bibienda, problemanan ku ke saka fi kas, Problemanan ku hende a fayesé, anto papelnan no ta reglá, problemanan di hende ku ke kumpra, problemanan di hendenan ku ta paga tur luna nèchi manera mester ta, ku ta haña resibonan di sumanan kuantioso, problemanan di hende ku via ònderstant tabata paga. Anto di repente nan ta manda bisa nan ku nan no a risibí nun pago, anto ku nan debe e sumanan riba 10,000 florin bai ariba, 20,000, 25,000 florin bai ariba. Un kore kore total riba e pais aki pa tokante di bibienda. Nos a tuma nota ku esaki ta pa di dos be, pasobra na prinsipio di e kuartal di e aña aki tambe el a hasi ekspreshon ku Minister Cooper a anunsiá ku tur kas di pueblo ta bai wòrdu bendí. Tur kas di pueblo, pero e no a bisa kon el a wòrdu bendé ni kiko ta bai sosodé. El a bisa e e mesun pronunsiashon ei el a hasi por sierto den e programa ku mi a laga pasa siman pasá, ma el a papia promé ku mi, anto tambe a bisa mesun kos ku kasnan di pueblo ta bai wòrdu, tur ta bai wòrdu bendé. Awor, ami ke kòrda tur hende, pero prinsipalmente e hendenan ku semper a sigui Fundashon e Hende ora nos a bai Fòrti òf ora nos a bai Stat, Parlamento, mi ke kòrda tur hende ku nos a forma un unidat di basta grupo den nos sosiedat, anto nos a haña e oportunidat pa sinta ku Minister President Pisas, anto despues Minister President Pisas a sinta apart, anto den e momento ku el a sinta apart, fe ora ami sinta ku un hende mi ta splik'é ku nos struktura di Fundashon e Hende ta ku nos tin ku sa di komuniká pasobra ta esei nos a palabrá fe inisio ora nos a start e proyekto Fundashon e Hende. Dus e ora ei nos a interkambiá ameno, mi a sali bisa ku mi ta tin un bon interkambio ku ku Minister Pisas, dus mi ta refreská tur hende su e memoria, anto ku Minister Pisas a bisa no wòri, pasobra tur e kasnan aki ta bai wòrdu pasá pa un suma simbóliko di un florin. Bosan ta kòrda kuantu broyo ta tin den komunidat ku un bisa, ku un lag'e bisa, etcetera, etcetera. E kos a bai den e programa radial Tribuna Popular, kaminda nan a trata na chèrchè Fundashon e hende i mi persona. Pero ami a keda para stret riba e palabra, anto kos ku semper mi ta apresiá pa hasi, pero maña mi ta reta e minister president pa bisa ku mi ta a laga aprentá komo si fuera mi ta gaña, anto mi a ret'é pa hasi pasonan pa mustra ku mi ta gaña riba un minister president pasobra e kos ei gaña riba un mandatario di un dignitario di e altura ei ta un kos hopi nan ta bisa erg dus e ora ei mi a bisa ku mi a rete pa hasi e denunsia esei no a sosode te awe pero tur hende por kòrda e e senarionan ei awe nan ta ripití. Pasobra Minister Cooper ta bisa cada be, of di dos be, ke el a bisa ku tur kas di pueblo ta bai. Te esei Minister President Pisas a bisa, solamente el a pega su tras pa un florin simbóliko. Esei no tabata ekspreshon di Fundashon e Hende, pero tabata su ekspreshon. Awor Minister Cooper si un bisa pa kuantu e kasnan ta bai i kon nan ta bai. Mi ke splika ku e kasnan tin ku bai bèrdat konforme e reglanan ankrá di lei. Anto e reglanan ankrá den lei ta benefisioso pa e pueblo ku ta biba den e kas di pueblo. Minister Cooper ku tabata chèrchè Fundashon e hende i bisa no por tende kuenta den e kas por nada kiko kiko hasi chèrchè di mi. Promé kos ku el a bisa ayera tur hende ku tin dos aña konsekutivo i por proba ku nan ta biba den e kas ta bai haña e kas na kompra. E frase ei el a keda ripití. Anto, ta loke nos tabata splika di e lei fei na un inisio i tur hende tabata desviá nos fi kita e hasi komo si fuera e lei no loke nos a splika. Oke, awor aki el a akseptá ku bo derechi, bo derechi ku bo tabata tin pa kumpra e kas, A start fo'i ora bo ta tin dos aña konsekutivo den e kas. Ku otro palabra, si bo ta den un kas awor aki ku bo tin 46 aña konsekutivo ta hür, ba ba pasa den un abusu. Pasobra e mes ta bisa bo despues di dos aña ku bo ta hür, anto awor numa ta bin bisa bo, kaminda Charles Cooper, Minister Charles Cooper, tin mas ku binti aña den politika, Ke men, tur hende tabata konsiente ku ta tin un derechi, pero nunka nan butaba na altura. Ke men a sosodé un abusu, anto den lei abusu ta wòrdu pagá. Bo por pidi schade. Anto nos ta warda loke nan ta bai bisa, pero nos no ta keda den e plano ei so ku e nan tin ku haña e kas. Esei tabata un stap ku Fundashon E Hende a la a dal fin na 2014 i na 2015 nos a sera kabes, haña informashon serka un bufete lokal i nos a lanta e fundashon netamente pa sirbi vivienda en general. Kiba vivienda ta konsistí di kas di pueblo, kasnan partikular, e ta konsistí di hendenan ku tin años pará riba un lista di espera pa por bini na remarke pa un pida tereno pa nan por traha nan kas, e ta konsistí di hendenan ku tin años un huurgrond ku nan ke regla e asuntunan pero gobièrnu no ta Hasi un esfuerso pa e asuntunan wòrdu reglá. Bo ta mira ta lanta un komishon, anto kaminda di bisa tin ren di reunion tras di otro ku e meta pa regla e asuntunan ei. Por sierto mi ke ripití, pasobra mi ta kuminsá ripití un par di kos, dia nos ta seka Minister President Pisas ku el a anunsiá e benta di tur e kasnan pa un florin simbóliko. Un kos e meneer ei a bisa i ripití, el a bisa, Domeinbeheer mester pasa un basora pisá den e lugá ei. Pasobra e lugá ei si tin un keho ke tabata risibí den Fòrti diariamente ta e asuntunan di domeinbeheer. Anto aserka la bisa pero bo no ta bin kla pasobra e splikashonnan ku bo ta haña ta asina variá, asina no transparente ku mester kuminsá un kaminda si pa drecha e lugá ei. Esei tabata su ekspreshonnan. Ke men. Esnan ku ta pará riba lista di espera pa haña un bibienda soshal pa nan por pagabel ku nan por biba den dje, nan ta riba e lista di espera ei voorlopig, pasobra no tin un pasonan firme ta wòrdu hasí pa e hendenan por haña un bibienda i nan no ta ni realisá ku ta pa medio di un bibienda ta tin famianan. Anto kasi nos pueblo su poblacion por crece. Pasobra awor aki no tin cas pa e hende bay forma un unidad. Cada por ta pareha ora nan sali hunto nan tin cu separa cada un tin cu bay nan cas bek sea ta cas di nan mama of caminda of caminda nan ta biba. Pero si bo tin un planificacion caminda e nan pone un cas caminda ta esey ta nan bohio Diariamente, esei nifiká ku bo poblashon tambe ta bai krese, pasobra ta bin komprenshon den famia, ta bin kasamentu, tin bibamentu, anto esei ta nifiká ku lo ta bai forma nasementu di mas yu, anto pa asina nos poblashon por krese i abastesé nos tur nos nesesidatnan. Anto esei no ta sosodé. Dus, esei ta e notisia kòrtiku ku el a duna. Nos a tende, nos mes ku biaha nos a bisa e ta e mesun notisia ku señor Angel Salsbach a bisa na aña 86, ku duna hendenan e kas pasobra nan ta mihó sirbí den den man di pueblo, pasobra ta konosí ku gobièrnu no ta mantené nada. Ta na fin di aña 86, awor aki kuantu aña nos ta despues? Nos ta 40 aña despues, anto ainda tin e mesun disputa ei. T'esei ta gobernashon di nos pais Kòrsou. Anto ta p'esei nos ta keda wak ku wowonan di falki, pasobra nos pueblo en todo kaso no lo por wòrdu kohe kabes abou mas. Mi ke hasi un un komparashon un ratu. Mi a kompartí tambe den e tur e grabashonnan ku lo ta manda pa mi di Minister Cooper. Ta tin un grabashon kaminda un hende a kibra un un a un mobilario di tráfiko kanti kaminda. Anto el a bisa ku nan ta hasi esfuerso máksimo pa por kue e hende ei, anto pasobra e hende ei tin ku responsabilisá i e tin ku paga pa e e tin ku paga pa e loke el a kousa komo daño di na propiedat di pueblo. Shonnan, un apelashon na tur hende, ku e lei den bo man ta e kos di mas malu ku bo por hasi. Pasobra bo ta perhudiká bo mes na promé lugá, anto e no tin un balor agregá. Ora bo ta hasi un kos, pens'é i hasié na un manera drechi. Awor, mi teme Minister Cooper. Ku furia ta bisa ku e hende ei e ta busk'é, lo tin reperkushon i asta lo e por kai será. Awor ke ta pasando? Unda mester komportá? Den Fundashon Kas Popular ta pasa kos basta aña ku hende nos hendenan ku minister Cooper ta na altura pero nunka e usa un palabra pisá asina. Semper e ta bisa e ta bira rondó di e bèrdat. Anto resien el a el a el a manda un un warning kaminda ta bisa si sigui asina no por sigui asina mas e ta tuma medida. Shon bo ta lat na tur oloshi. Pasobra bo ta lat na tur oloshi. Dikon bo ta lat na tur oloshi? Pasobra un ta kosnan ku tabata no fuera di bo oido òf fuera di bo alkanse. Bo ta sa nan bon bon. Mi tin un kaso awor aki di un hende tende mi bon. E hende kumpra un kas na 98. E hende mester a paga e kas den 20 aña. E hende a kabi paga e kas na 2018, pero na kaminda di paga e kas, kada be nan ta bis'é ku e tin un e tin un retraso. E ta puntra kon mi por tin retraso si ta via di bosnan un petishon nan ta hasi e retenshon di e fiansa di kompra di e kas tur luna sagradamente i e por proba nan. Pero kada be ta bai ta manda na kashi pa murai despues nan a bin konvensé ku e señora ta tin rason. Pero ora mi mira kon nan a restrukturá e rason ku nan ta tin, nan hasi nada. Nan a keda ku eigenlijk tur e sènnan ku e shon tabata paga, nan a keda ku nan komo èkstra debe, renta òp rente. Awor skucha bon, e señora ta seki kla, e falta tres aña, of no, e falta dos aña pa e kabi paga su kas, di repente un hende di funda, el a kumpra e kas serka Fundashon Kas Popular, un hende di Fundashon Fiansa Popular, ku pronto nos lo kuminsá benta su nòmber, pasobra nos tin serie di abusonan ku e manera di ta kometé ku nos suidadanonan, e manera ta splik'é ku tin bo tin yen debe atrasá, entre otro gebruiksrechten di for di e dia ku el a kumpra e kas, nan a sum'é, nan a buta un suma pa hipotek, nan a buta un suma pa un kanon èkstra, ke men di mi ta kobra bo gebruiksrechten, anto mi ta kobra bo un kanon èkstra tambe aseka. Anyway, kon tal e suma ku nan a kobra e señora ku ta kabando di paga su fiansa ta 33.000 florin. E señora di niun forma no por ta no por a konvensé i nan tabata shantagi'é bis'é ku si bo no akseptá e debe esei ta nifiká ku nos no ta pasa e kas ku bo ta pagando riba bo nòmber. E señora a sukumbí, anto el a firma e debe, anto na final nan a nan a nan no a pasa e kas e ora ei. E tende kin ta splika, e señora ta paga gebruiksrechten ku ta gebruiksbelasting ku forsa retroaktivo, sin tin un kas riba su nòmber, sin nunka domeinbeheer a manda kobr'é òf ontvanger, pasobra el a bai ontvanger, anto ontvanger ta bisa ku señora no debe nada. Pero e ta sosodé ku mas hende, nan ta kobra e hendenan, pero e kos mas tristu ta ku e sèn no ta bin den kaha di ontvanger. Ta un denunsia masha masha fuerte mes esei ta, ku di parti ontvanger bo ta spera ku un denunsia ta wòrdu hasí serka e outoridatnan kompetente, pero esei no ta e kaso i entre otro e ora ei e señora despues ku el a firma E debe a te ta kuminsá kompletamente di nobo, hip. E bia ki nan a dun'é den forma di hipotek, hipotek riba debe bieu anto ku sumanan nobo agregá, bo ta mira kla kon yen kosnan ta buta aserka pa e suma bira un suma fuerte manera nan ta deseá. Anto ora e shon a kabi paga e kas ku el a start paga na un manera sagrado, desente, e señora su papelnan ta kore bunita. Fin aña 98 na aña 2023 numa, ora el a kabi paga di lastu un kota, despues di un par di luna nan a validá e kas na su nòmber. Esei ta Fundashon Kas Popular. Esei ta kosnan ku Charles Cooper, Minister Charles Cooper, mester bisa ku tur forsa di lei e ta detené e hendenan ei. Pasobra ta ladronisia, korupshon den kara. E no ta patrá e kara, e ta den kara. E ta fásil pa bo detektá, pasobra e ta skibí riba papel, anto e forsa retroaktivo ku nan ta manda kobra bo di un suma kuantioso di por ta 20 mil euro di gebruiksrechten ku retroaktivo, e kos ei ta riba un pida papel shushi, un voucher, nan ta kobra bo. Si mi ta debe koe ta ontvanger tin ku manda un resibo nechi manera do ontvanger ta hasiendo ku tur hende kaminda ta buta bo status finansiero pa bo riba un dokumento e ta but'é ki bo debe di tur aspektonan ku bo debe e ta buta e sumanan anto ta buta tambe serka kua bo a paga i ki dia bo a paga anto kua kuanto ta resta e señora no tabata tin nada. Nada nada pero anto e koe mas tristu ta ku nan a tene abou, nan no a pasa e tereno ku nan mester a pasa fei na aña 98 riba su nòmber a ser pasá ora el a kaba forsosamente firma i paga un debe ke no tin. Ma pabia e kos aki awe amplio anto mi ta spera di por lanta tende mañana mainta ku Charles Cooper ta bisa ku Ku furia di mas rango ku e ta detené, laga detené e hendenan ei. Pasobra e asuntunan ei ta asuntunan grave ku hende mester tin ripara, anto hende den nos sosiedat no mester akseptá, pasobra si no bo ta bira bo ta bira bo ta bira pendiente òf sokete di hende pasobra bo tin ku paga si no bo no por sobrebibí. Asina ei nos tin mas kos ku nos ta bai bin kuné pasobra nos tin nan op rei enton kosnan dje awor aki hendenan ku ta paga sagradamente ku tin por proba bo ku e suma ta wòrdu retené a base di un formulario di retenshon di e propio AFKP. Awor ki direpiente nan a manda un suma kende debe 10,800 florin. Nan hira atrasá. Anto kin nan ta buta? Awor ki nan ta usa e argumento ku wes a dikta un sentensia, anto e sentensia ei ta hasi posibel ku nan por kobra bo debe, kobra bo e debe, anto bo tin ku paga un de e bo hür nobo, anto bo tin ku drenta un areglo di pago pa e debe biu. Pero abo. No a forma parti di nun sentensia. Nan ta bisa bo dje sentensia ku wes a yama nan korupto. Nan ta bisa bo ke sentensia kaminda wes a bisa señora Jessica de Windt di Fundashon Kas Popular ku boso ta habusa di e hendenan, pasobra boso ta laga debe akumulá, anto ora e hendenan ta lomba kanti muraya anto ora boso ta bin pa nan, anto asina boso ta kita nan propiedat. Boso ta kobra interes, boso ta pasa un un instituto social pasobra boso ta kobra interesnan astronómiko. E señora ei a kontestá na korte ku e ta un ba ku nan ta un nan ta registrá na Banko Sentral i nan tin e derechi operá manera un banko. E wes a kontest'é bis'é ku bo a lubidá ku na na Kámara di Komersio bo ta inskribí komo un fundashon ku meta sosial. Ta p'esei bo yama popular. Anto ora wes a dikta e sentensia, el a kita tur e debe, fei tur e hendenan, el a bisa e loke bo a kumbiní i ku bo ta bisa mi ku bo no a paga esei so bo tin ku paga bèk. Tur hende mi ta rekomendá buska e sentensia i pa bo lesa, pasobra ora bo les'é, Bo sentido cívico di ta un hende, bo, laga nos bisa bo ta, bo gemoed ta yena, bo ta bisa ta duele cu por haci asina cu un instituto cu ta pretende cu e ta representa gobierno ta haci asina cu nos hendenan, anto gobierno ta contra e nos hendenan, anto gobierno ta defende nan. Es mas, nos ke bay bek cu tin un hurespondencia. Establesé kaminda hues ta bisa ku Fundashon Kas Popular no por aproba ku e ta representá gobièrnu. Un sentensia ku a bira un hurespondensia establesé kaminda korte ta bisa ku Fundashon Kas Popular no a proba ku dokumentashon ke por representá gobièrnu. Anto pa colmo den e sentencia ey gobierno a ser Amonestá, el a e sentensia den su kontra, kaminda hues ta bisa, Ta abo ta responsabel prinsipal, anto ta bisa nos ta sentensiá bo tambe, anto e hendenan ku ta tin e problema por ku si e Fundashon Kas Popular no paga, gobièrnu tin ku paga. Pero e mesun gobièrnu ta sigui den e mesun fórmula. Ku Fundashon Kas Popular ta aparentá ku e no ta por a mustra e dokumentu ku e ta representá gobièrnu, te den e último huisio sumario na sèptèmber ku ami a trata tin un kaso kontra kontra Fundashon Kas Popular i gobièrnu, te den e huisio sumario ei nan abogado a akseptá ku nan no tin un akuerdo di maneho. Esei tabata na 2025. Abo kon e meneer ei ta yama tur hende riba Facebook bin kumpra kas ta kaché ku ta kas di gobièrnu. Anto e koe mas tristu ta mi sa ku nan a tende kiko wes a bisa di Facebook tokante e kaso di eksonerashon. Ta un tristesa ku gobièrnu a akseptá ku ta yama e hendenan yena formulario, laga e hendenan upload tur nan datosnan di henter un famia, tur nan nan shiri shiri ta riba kaya, anto despues e ta manda kontestá nan Ku bo kas no ta na benta i bo no ta bini na remarke pa kumpra. Pero tur bo shiri shiri el a tuma, el a akumu e ta akumul'é den su sistema ku ta privacy schending, e ta bo derecho di privasidat. El a tach'é, e ta tum'é online. Tur minister ta para mira. Tur parlamentario ta mara mira. Minister Cooper un ta sali riba nan bisa nan stop ki kos ei. Normal no ora bo ta kumpra un kas ose ku un makelaar ta unda bo ta bai. Asina ke makelaar bo ta bai tog? Bo ta yena un formulario of kon mi sa kon e kosnan ta bai anto bo ta yega anyway bo ta yega na akuerdo ku bo ke kumpra un kas. Si un makelaar si bo yega awe mei ta se ku un makelaar Si por logra pone bo firma bo tardi ku bo ta kumpra e kas ta buta bo firma mesora. Aki nan a ta laga bo pone tur e datosnan, bo ta keda na liña, keda na liña, keda na liña, anto si si un par di tempu nan ta manda bisa bo ku bo no ta bini na remarke, pero nan tin tur bo datosnan pa nan forma wega rondó di e datosnan. Shonnan, mi ta splika esakinan ta pa nos kue kurpa. A yega momento ku tin ku uni forsa. A yega momento ku nos mester buta tur kabes den mesun direkshon, sino òf fono. Esei tin ku sosodé pa e rèspèt bin bèk den pais. Pasobra un hende no por ta hasi tantu atento, atropeyo asina kontra un pueblo i niun hende no ta atendé e asuntu ei. Nos tin un minister. Den di SOB, Minister di Asuntonan Sosial, Labor i Bienestar, mi a komprondé awe den un entrevista ku nos a tin ku señor Con riba Facebook, ku por fin e minister ei a regla ku nan por a firma un dokumento mutuo entre e ku Fundashon Kas Popular. Mi ta bai buska e dokumento ei pa mi mira. Pero e minister ei a sinta e minister ta di konsiente ku ta e minister eigenlijk of eigenlijk ta e minister ta esun responsabel pa hürmentu di kas di pueblo. E minister su maneho ta ankrá i mará na un lei. E lei ta AB 1960 number 31. Pero tur ta kai sinta sin ke ofendé nun hende. Nan no ta buska niun informashon adishonal pa asina nan por krese. Anto e hürmentu e ora ei, meskos ku ora bo tin bo ke un karchi prodeo di abogado, bo ta bai ban bario bèk, bo ta hasi e petishon, meskos ku ora bo ta bai Bo ke pidi un onderstand, bo ta bai ban bario bek i yena e petishon. E mesun kos tabata e kaso konforme e lei di e kasnan. Anto e desishon mester tabata un desishon di nivel di ambtenaar, anto e minister na final ta firma bou di ki kondishon. e kas ta wòrdu otorgá. Tur e kosnan a pasa, e lei t'ei, nunka nan no abolí e lei, nunka nan tin un site letter ku ta bisa ku nan a bisa algu tokante e lei, anto tòg e minister aparentemente a firma un algu ku Fundashon Kas Popular manera mi a tende meneer Kon splika. Awor mi ta bin pa meneer Kon. Meneer Kon bo por sigui gaña pueblo tanto asina. Bo dia nan mester yega. Dikon? Pasobra bo ta splika nan ta puntr'é kuantu e kasnan ta kosta i ken ta bini a remarke pa e kasnan. E ta drei rònt, e ta drei rònt, depende e konteo, depende kuantu tempu bo ta biba den e kas, etsetera. Shon, un hende ku haña un kas di pueblo awoki, ku un otro hende tabata biba den kuarenta aña, despues di dos aña ku e hende ta biba den, konforme e lei e tin e mesun derechi ku e hende ku a biba kuarenta aña. Anto su derechi ta di por kumpra e kas. Tin kasnan ku mesora ta balor restante, tin kasnan ku dependé kua aña bo a pidi e ta balor restante tambe. Anto e negligensha ku nan a pone den pais dor di keda sin informá, dor di keda sin duna e derechinan manera mester ta, esei ta nifiká ku bo tin un bo tin un derechi atkerí, un derechi agregá, bo tin un claim pasobra tur e tempu bo a keda paga, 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 siendo ku bo por a paga si. Konforme loke lei ta bisa, e ta splika e kos in un ratu. E lei di kompra di kas ta bisa ku bo tin e oportunidat pa paga bo kas den binti aña. 20 aña bo tin ku paga bo kas e ta bira di bo ora nan no ora bo paga si e kas ta midi mesora nan ta pasa e kas riba bo nòmber anto uniko kos gobièrnu ta manda bo sera un seguro anto e seguro ora bo ser'é riba e propiedat e tin ku bai den kluis di gobièrnu pa gobièrnu ta e promé ku por atendé ku e seguro i si algu bai robes. Pero ki nan a hasi? Nan a laga nun hende sera seguro. Nan a sera seguro pa tur hende. E hendenan nunka un haña un polisa, di nan ku Enia, nunka e hendenan haña un polisa. Nan ta kita e sèn for di e retenshon ku e persona yega na akuerdo. Anto ora ku e hendenan den un òf otro problema haña nan ku problema i bai puntra tokante seguro, manera resien a sosodé atrobe, Enia a bisa ku e ta laba su man pasobra ta Fundashon Kas Popular ta fungi komo un broker. Ke men e kosnan ei Minister Cooper mester wak pasobra den e lei ta bisa ku ta e suidadano tin ku bai sera e seguro ke ke na e nivel ku gobièrnu ta akseptá. Awor ki nan hasi? Nan a yena tur seguro, anto periodikamente nan ta snoep fei bo seguro. Nan ta hasi e konan ku ta permisibel dor di bo seguro. Dus e ora ei bo ta bisa tin kos, esei tambe ta un parti hopi grave pa un hende, pasobra bo ta usa un hende su nòmber pa bo yega na bienestar. Bo ta bolbe ripití, bo ta usa un hende su nòmber ku su fam pa bo yega na un bienestar. Minister, haló, no bo ta? N ta wak e asuntunan ei, pero asina ei nos tin hopi kos. Manera nan mi trese esaki tambe dilanti, un señora tabata kobra ònderstan pa un temporada, Ora el a bira pensionado e no ta cobra onderstand mas. Di repente ta haña un carta ke tin un cuantioso placa na debe. Ora el a pidi, m'a splik'é, pidi nan e resumen di bo pagonan, nan a bis'é cu no tin mester. E ta haña un resumen di pasobra no tin mester. Ke coi? Anto bo por bai nun caminda pasobra no tin nun caminda pa bo bai. Si bo bai un caminda e minister ta zogenaamd riba caya tuma bo informacion. Anto kla, despues nada no ta sosodé. Ora mi a bringa, bringa, yuda e señora a bin sali na kla ku debidamente nan ta haña e suma ku e señora a tabata paga debidamente. SOW tabata manda e suma pa nan, anto ke e señora no debe e parti, e señora no tin debe. Pero awor ke e señora ta bezig pa wak kon nan por trek e kosnan recht bek. Minister Charetti Francisca, ki su otro fam ta? America. Minister señora America, Charetti America Francisca, esey ta bo tarea. Yuda bo pueblo. Controla bibienda. Bo ta saca shete miyon Regalá e hendenan sin bo por bisa pueblo ta kuantu kas e shete miyon ei ta abastesé. Pasobra e no ta duna nunka un konteo ta kuantu kas e ta sirbi na supsidio di hür ilegal, ku e shete miyon ei, anto kuantu kas e ta sirbi ku e mantenshon di sinku miyon. Awor, nan wega di mantenshon a bolbe start. Paso resien, ku ta siman pasá, el a lanta traha un karta pa bisa ken ta hasiendo un mantenshon sin e plaki di gobièrnu. Enton el a mand'é tur kaminda. Gobièrnu, ki dia bo ta para e konai? Ki dia bo ta para e kosnan ei ku un trahadó, ta bo trahadó, ku ta maneha un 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 fundashon di bibienda? Ta chantajeá bo na e manera feros i maos ei. Sali skibi gewoon, manda karta gewoon pa tur siudadano ta ten gaña bo plaka en ta mantené. Pero nunka e shon no a mantené. Ta sinkuenta, 46 aña largu no nun hende no a risibí mantenshon di kas di pueblo. Anto ki ora ke kai un sèn brutu e ta tir'é riba mantenshon. Anto den e kaso aki, Minister Cooper a sali regal'é 2500 florin. Dikon regal'é? Pasobra tur kas tabata e keda kibrá. E no recha nun kas. Anto kon dikon? Pasobra el a dèk su mes. Kon el a dèk su mes? E tin dos buki ku el a traha. E ta el a benta nan den tur e kasnan di pueblo, ku un un di nan yama ABC Mantenshon. Anto es otro ta informashon e relashon entre vivienda di Kas Popular ku e hürdó, ku dos buki ku tin seti engaño den dje. E loke el a hasi importante, el a defendé su mes, pasobra el a buta tur e responsabilidat di mantenshon den e buki riba bo nòmber. Ke men, ora abo kere ku te tin ku bin klaba e klaba aki, ora bo bai bai den e buki, bo bo drai den e buki habié, bo ta topa ku ta abo ta responsabel, bo bo bisa di drecha di A te Z. Pero gobièrnu bo no papia nada dje kon ai, SOW unda bo ta? Un tin representante, un tin kontroladó, un tin hende ku nan ku nan ta komprondé ku e ministerio ei ta ministerio sumamente speshal pa sirbi hende. Un no tin un otro identidat ku ta ku por coach e hendenan. Un tin un manera ku huurcommissie por funshoná pa lanta e hendenan anto pa nan sa kita nan derechi. Pasobra den lei di huur ta pará kiko ta bo derechi di mantenshon i kiko ta nan deber di mantenshon. Awor ke el a hasi? El a buta e lei na un banda, anto el a forma su propio lei. Pasobra te por, ta nan por, nan ku e lei den man. Anto kada be di nobo e kosnan ei ta sigui bin dilanti, anto dia pa dia e ta bira mas feros. Debí ku dia pa dia e ta bira mas feros, nos ta bai dal un salto, nos ta bai hasi un stap. Anto e stap ku nos ta bai hasi ta pronto i tur hende lo wòrdu pone na altura. Pero mi ta bisa aserka un boka bisa otro, Mi mester di boso sosten. Ora mi hasi e yamada, si abo keda sinta riba bo stul i bisa ku bo ta kómodo, e ora ei no bi yora malai despues. Si abo ta sinti ku bo ke sali no pa pa mi persona, bo tin ku sali pa bo mes, ku bo ta sinti ku bo mes ke duna bo mes balor, ora e yamada bini, sòru pa bo t'ei. Pasobra ta asina so nos por preshoná oido, anto asina so nos por eksigí rèspèt. Pero kon tal ta bai tuma stapnan avansá pa wak ku di e forma ei nos por logra pasobra tin dos identidat ku ta violá sentensia di korte ku ta gobièrnu e propio gobièrnu kaminda wes ta bis'é ta abo ta esun. Ora bo konstatá kosnan ku no ta korekto, abo ta esun ku tin ku ta tuma e prekoushon. Awor no, e loke e gobièrnu ta hasi, e gobièrnu ta brasa, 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 e ta brasa un malechor. Pasobra e manera ku mi a tende e manera ei splika den e programa ku mi tabata wak riba Facebook awe mèrdia, mi a keda babuká. Pasobra bo ta bisa hende por. Gaña hende of tuma hende hasi asina den kara. El a papia enteramente otro kos tokante e lei, enteramente eroneo, splika anto segun ku si preguntanan fuerte drenta, un bulada di bai di A te Z, pero pa e bisa mas bin den publisidat, di repente ta den publisidat, el a pidi plaka. Si e no, el a manda karta, lastra gobièrnu su kara, si bo no na mi sèn, mi ta, mi ta mantené. El haña plaka, e no ta bai mantené. Pasobra tur bes di nobo, tur aña di nobo e ta hasié. Anto tur aña di nobo den parlamento ta sali un parlamen, un foto parlamentario a bisa, Dun'é anto nos ta keda vigil'é. Pero e vigilia of vigilancia ey no ta bin nunca. Awor ke longo su wega bunita, ke el a bole haya 2.5 miyon, anto el a hunga su wega mas bunita ainda pasobra despues di e 2.5 miyon el a sali, e ta dunando cara, anto e koe mas tristo ta Ku el haya 2.5 miyon, anto ora el a kabi haya 2.5 miyon, e ta, ora el a kabi haya 2.5 miyon, e minister ta sali bisa ku pronto tur hende por haya nan kas gratuitamente. Bosan ta komprende e wega si, eh? El a pidi su 2.5 miyon. Anto direpiente e minister sali splika ku e ta haña su kas. Tur hende e kasnan ta wòrdu bendí. Ainda nan ta bisa ta kon, pero e kasnan kon tal tur hende ta haña posibilidat di kumpra nan kas. Awor si tur hende ta haña posibilidat di kumpra nan kas, e 2.5 miyon ei bo mester a tene pa bo repartié den e hendenan Ku bo a maltratá durante un temporada masha grandi? Esei tin ku sosodé tò? E hendenan ta maltratá, nan a maltratá e hendenan, laga nan biba den kas shushi, kas ku, no ku nan e hendenan ta tene nan kas shushi, pero kas ku nèshi komahein, kas ku tegens di asbesto, kas ku kushina di sinkuenta aña pasá. Kas ku pa e partinan ku nan mester mantené di parti paden nunka un wòrdu mantené. E hendenan ta paga hopi karu na awa loke a ta resultá ku pipanan bou di e fundeshi ta bira pureus kibra. Awa ta lèk riba gastu dje hendenan. Korientenan defisiente. Minister Cooper no bo ta ingeniero bo dilanti bo nomber tin tata TING awor ki tin MSC bo mester ta na altura ku si no tin mantencion bo ta den zona un kas ta den zona di peliger anto principalmente awor aki bo mester ta mas na altura pasobra bo ta heredero di un kas di pueblo. Un kas ku bo a lanta den dje, bo mes sa kon e kasnan ei tabata. Bo mes sa si e hendenan hasi esfuerso inbertí den e kasnan ei lo tabata un chaos. Anto asina mes mi ta kohe un bario manera Koraalsberg, ta un abusu. Pasobra un dia e orkan Tomas a pasa, Bo staba e kada ku lars largu na pia den e bario. Drenta hanchi pa hanchi, bisa hendenan ku bosan ta bin, nan ta keda biba asina. Bosan ta drecha e logarnan. Bosnan no a bai nunka mas, anto ainda bosan ta keda gaña e hendenan yen kos ariba. Esei ta relashon Fundashon Kas Popular ku Minister. Nos ta bai pa un break. Anto Jesus a sigui den e programa. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na Supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon, boca ta warda bo. ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Shona nos ta ei bek. Anto mi ke rekorda bo pa kòrda riba Amaryllis Boutique ku ta pegá ku pompstation na Kaskora, na Kaskoraweg. Ku surtido amplio pa smak di tur hende, anto bistinan hopi apart òf asesorionan hopi apart. Pasa na Amaryllis Boutique, hasi bo eskoho pasobra einan sigur garantisá bo ta haña un kos na bo gusto. Amaryllis Boutique ku ta keda banda e pompstation na Kaskoraweg. Sí, i nos ta kontinuá den e break ku nos ta tin kòrtiku aki. A drenta un yamada kaminda e meneer ta splika ku e ta paga su hür sagradamente, pero di repiente e ta mira un rekorte ke tin un nan a stòp su retenshon na banko. Anto mi ke splika tambe esei, si bo tuma nota ku algu ta bai robes ku bo kuenta, aktivá mesora, no laga e kos krese. Pasobra kon ku bo mir'é bo drei-e, si bo mira bon, bo ta mira ku bo tin un sèn ku bo ta soba mas tantu si e retenshon no tuma lugá. Awor, si disidí di usa e sèn ei pa otro índole, despues bo ta haña bo den problema. Pasobra e hür, manera lei ta splika, bo tin ku pag'é tur sinku di luna delantá. Anto manera lei ta splika, si bo tin tres luna retraso di hür, nan por saka bo fi kas. Nan por bai korte, anto splika korte ku nan ke nan kas bèk. Sea kouteloso, no duna nuende chèns. Anto si bo tin problema ku loke ta pasa bo ku ta riba tereno di hürmentu, bai hürkomisi. Nan di nan ta trahando kompleto aktualmente. Nos no por splika nada despues ku nos a bisa ku nan no tabata no ta tin hürkomisi, pasobra nos mes tin bai hasi un bishita anto tuma buta nos mes na altura di e E manera di operashon di e Instituto Huurcommissie. Nos ta sigui, nos ta haña tambe hopi app of kosnan ku ta bai rònt. Hopi hende rabiá, hostil tokante señora Pauletta. Ami ke pidi tur hende keda trankil. Pasobra si tin un kos ku ta hustifiká hende ta bo konsenshi. Anto den e kaso aki nos ta keda traha na honor i lealtat manera nos a lanta ku e bèrdat den boka, ku e wowonan habrí, nos ta keda hasi nos trabou. Nos no ta bai gasta nos energia i tempu pa kada be refoutá Pauletta. Un kos nos sa, ku 33 aña par, nunka par no a papia over di kon abo tin ku biba. Nunka no ta tin un maneho ki abo kon nan por sirbi bo riba e tereno di bibienda. Mi ta bai mas leu. Señor Girigori tabata un konsehero di direktiva di Fundashon Kas Popular. Mi ta bolbe ripití, señor Girigori di par tabata un konsehero di direktiva di Fundashon Kas Popular. Mi a haña trato serka dje, pero mi ta duna tempu awor aki pa splika e suseso ku no ta masha agradabel. Ke men, boso keda trankil. Hasi bosan kosnan, no laga hendenan di momento, prinsipalmente hendenan ku ta bin tur reunion di fundashon e hende. Bosan a mira nunka nun hende di par a reis na e reunionnan pa pidi bosan, pa bisa bosan ki ta bos, puntra bosan ki ta bosan doló? Bo a mira señora Pauletta komo parlamentario ora nos ta dilanti pará dilanti porta di fòrti ku nan ta tene nos afó? Bin duna nos sosten of bin puntra nos kiko a pasa. Bo a mira nun hende, bo a kontra tur hende ku nos tabata na mesa despues ku Minister Jesus Leito a sinta. Ora nos tabata falta nos a sinta kuater siman na mesa, ora tabata falta e di sinku siman pa nos konkretisá nos trabou i laga huma sali for di chiminea. A bin resultá ku ora nos a yega, promé ku nos haña oportunidat pa sinta riba e stul na mesa bèk, nan a bòltu nos, saka nos for di e edifisio, manda nos nos kas bèk. Esei tabata par señora Zita Jesus Leito, sostené pa Ana Maria Pauletta. Pasobra Ana Maria Pauletta semper a bisa ku loke Fundashon e hende ta splika no ta kuadra ku bèrdat. Pero despues ku di mi splikashon, Paulette a kore bai kumpra kas di dje den Domi, laga bosnan tur desampará. Pasobra si e tabata loyal na pueblo, lo el a bisa pueblo ban tene na misaya, nos tur ta ban huntu pa nos ban kumpra e kasnan. No, el a sali, el a salvarguardiá, saka di dje liber, anto loga laga abo horka. Anto awor e ta pidi nan drecha e kasnan, anto pa despues Abo wak ki bo ta disidí kiko tin ku sosodé. Kasnan di pueblo mester wòrdu mantené, pasobra esei ta lei. Anto Minister Cooper e ora ei mester komprondé, si bo mantené hendenan su kas, bo por sigui abusá di nan, kere ku ta hende kèns nos poblashon ta. Pa p'esei bo haña stul pa bo sinta, ta pa bo regla kos na un manera desente pa e poblashon. Mañana lo ta bai ta dia grandi pa nos, pasobra nos a start ku un proyekto ku nos lamentablemente e proyekto mester a start awe, e no a start awe pa mal komprendimento anto di e partidonan kaminda nos tin ku ta presente, pero e ta start mañan, anto nos lo keda buta tur hende na altura pasobra Fundashon e Hende ta traha na un manera konkreto. Pa e por ta tarda, pero na un manera konkreto pa e pueblo wòrdu benefisiá. Pasobra te esei mester sosodé, no imágen di hende ku ta riba kampaña elektoral. E pueblo mester wòrdu sirbí, e pueblo mester siña haña informashon, ta nos deber komo suidadano pa duna e pueblo informashon pa engrandesé, pa e por siña defendé su mes. P'esa unda tin ku kana p'e por distinguí rekto fe inkorekto. Anto esei ta nos trabou diario. Nos nos no tin. sufisiente orea, nos no tin sufisiente man pa yuda hende pone dokumentashon riba papel, anto pa skucha doló di hende. Di bèrdat bèrdat, Fundashon Kas Popular ta un pustema riba pais. Si bo tene hendenan yora manera mi a kaba di haña un hende off air awoy yora i splika kiko a pas kiko ta pasando kuné, bo ta haña hopi duele. Bo ta bisa ta kos ku no ta na nodi. Anto e koi mas tristu ta tur e personanan enbolbí ta hendenan ku mas edat. Ta kimen di hendenan ku tin sinkuenta, kuarenta aña bibá den un kas di pueblo. Mañan ta un gran dia. Mañan nos ta start pa bai buska derechi. Anto nos ta keda pendiente tambe di e kasonan ku ta anda den korte, manera nos a splika. Esei no ta den nos man. E tokante fecha, kambio di fecha, esei no ta den nos man. Esei ta den man di agenda di korte, su wesnan, anto esnan ku ta sirbi. Korte. Pero nos ta karga e fuerte konvikshon ku nos lo tin ku sali airoso for di tur e kasonan ei pasobra nos ta hasiendo nos máksimo esfuerso. Pa tur esnan ku ta puntra ku nos a haña e plaka bèk di abogado Herrera, pasobra tin hende ta karga e imprenshon ku nos a wòrdu paga e sèn bèk, nos no a haña niun depchi, anto nos ta bisa honestamente Nos a keda na esun karta mandá na dje i awor aki nos ta den pidiendo asistensia hurídiko pa nos por kaba di enkaminá e proseso ei tambe pa asina nos por bin duna kuenta i rason na e pueblo ku via di su informashon nos a tuma e sèn serka dje anto ku el a keda ku e sèn sin duna nos nada bèk. No tin mas pregunta, no tin nada mas drenta, Dini. Por lo demas, no tin nada mas ku a drenta. Nos ta yama boso tur felis anochi, un anochi bendishoná. Kòrda kuida otro, kòrda komprondé ku ta bosnan ta di otro, anto kòrda komprondé ku ta den union nos tur por prosperá i avansá. Masha masha danki di skucha. Felis anochi. Te otro siman ku Dios ke, sigui notisia. Sigui Fundashon E Hende. Awor e kosnan ta bai bin. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kada.